So ask yourself the question again. Así que hazte de nuevo la pregunta. What is it that is aware of the disappearance and subsequent appearance of awareness? ¿Qué es lo que tiene la experiencia? ¿Qué es lo que es consciente de la desaparición y después reaparición de la presencia consciente? You claim it as your experience. Porque tú dijiste que esa era tu experiencia. Therefore you must be aware of it. Así que entonces debes ser consciente de ella. What is aware of it? ¿Qué es lo que es consciente de ella? La conciencia. Awareness. La conciencia. You're saying that consciousness is aware of the disappearance of itself. Así que entonces estás diciendo que la conciencia, la presencia consciente, es consciente de la desaparición de ella misma, de su propia desaparición. How would it know that it had disappeared if it had disappeared? Es como sabría que ha desaparecido, que yo he desaparecido si hubiera desaparecido. How could awareness ever say, I have disappeared? ¿Cómo podría la presencia consciente decir alguna vez he desaparecido? It wouldn't be there to know the experience of the absence of itself. Porque entonces no estaría ahí para conocer la experiencia de la ausencia de sí misma. When you wake up, Cuando te despiertas, it is the body and the world that wake up in you. son el cuerpo y el mundo los que se despiertan en ti. Just before you woke up, Y justo antes de que despiertes, you were having a dream. estás teniendo un sueño. Yes? ¿Sí? And it is you awareness that was aware of your dream. Y eras tú, la presencia consciente, la que eras consciente del sueño. So awareness must have been wide awake Así que entonces la presencia consciente tenía que estar bien despierta while you were having your dream. mientras tú tenías un sueño, mientras tú soñabas. Because if awareness was asleep Porque si la presencia consciente hubiera estado dormida or absent, o ausente, it couldn't have been aware of your dream. no hubiera entonces podido ser consciente de tu sueño. So while you are asleep dreaming, Así que mientras estás dormida soñando, awareness is wide awake knowing your dream. la presencia consciente está bien despierta conociendo tu sueño. Now, when your dream disappears Y cuando tu sueño desaparece and you suddenly become aware of your bedroom, y de repente devienes consciente de tu dormitorio, what happens to awareness? ¿qué es lo que le ocurre a la presencia Does consciente? it change its state? ¿Cambia de estado? Does it wake up? ¿Se despierta? No. So your Caribbean beach disappears Sí, tu playa caribeña desaparece and your bedroom appears. y tu cama y tu dormitorio aparecen. But awareness didn't appear or disappear. Pero la presencia consciente no apareció o desapareció. And when you fall deeply asleep, Y cuando te duermes profundamente, both your bedroom and the Caribbean beach disappear. tanto tu cama, tu dormitorio como la playa caribeña desaparecen, Leaving awareness all alone, dejando solo a la presencia consciente, knowing its own empty being. conociendo su ser vacío. When the mind looks back on deep sleep, Y cuando la mente después mira hacia el sueño profundo, it says no objects were present there, y entonces dice, no había ningún objeto presente ahí, which is quite right. There were no objects present there. lo cual es cierto y correcto, no había ningún objeto ahí. But thought then presumes that awareness must also have been absent. Pero entonces el pensamiento presupone que por el hecho de que no había objetos, la conciencia también debía Why? estar ausente. Why? ¿Por qué? Because thought can only know an object. Porque el pensamiento solo puede conocer objetos. In the absence of objects, it says there is nothing. Y en la ausencia de objetos, el pensamiento dice, no hay nada. In the absence of objects, there is not nothing. Pero en la ausencia de objetos no hay una nada, There is consciousness. sino que hay conciencia.
There is nothing in the sense that there are no things. No hay nada en el sentido de que no hay cosas, objetos. When there is an object to be witnessed, Y cuando hay un objeto para ser observado, we call consciousness the witness. entonces llamamos a la presencia consciente el observador. When the witnessed object disappears, Y cuando el objeto observado desaparece, the witnessing subject disappears with it. entonces el sujeto observador desaparece también con él. All that is removed is a name, a temporary name Todo lo que se retira es for un consciousness. nombre temporal para la conciencia, para la presencia consciente. Consciousness itself remains. Pero la presencia consciente en sí misma permanece. You are not in the waking state. No estás en estado de vigilia. The mind is in the waking state. La mente está en el estado de vigilia. And the mind appears in you, consciousness. Y la mente aparece en ti, la presencia As consciente. you've already seen, as the mind transitions from the dream state to the waking state, Como ya has visto, cuando la mente opera la transición entre el estado de sueño y el estado de vigilia, consciousness doesn't transition from one state to another. la presencia consciente no hace una transición, no se mueve de un estado a otro. Consciousness is not in the waking or dreaming states. La presencia consciente no está en el estado de vigilia o en el estado de sueño, The waking, dreaming, and deep sleep states are in consciousness. sino que los estados de vigilia, sueño y sueño profundo están en la presencia In fact, consciente. these three states are modulations of consciousness. Sí, de hecho, estos tres estados son modulaciones de la conciencia, de la presencia consciente. Just like the So I go back to the general question. Has anyone here ever had the experience of the absence of awareness? Así que vuelvo a la pregunta general. ¿Alguno de vosotros ha tenido alguna vez la experiencia de la ausencia de la conciencia? Conciencia. It's not possible to have that experience, because to claim it legitimately as an experience, one would have to be aware of it. No es posible tener esa experiencia porque para decir legítimamente que tenemos esa experiencia debemos ser conscientes. In other words, the belief that awareness, the idea that awareness is something that disappears and at another moment appears is simply a belief. It is not grounded in experience. En otras palabras, la idea de que la conciencia aparece y desaparece es una creencia, no está basada en la experiencia. Awareness has no knowledge of its own appearance or disappearance. La conciencia no tiene conocimiento de su propia aparición o desaparición. In other words, it has no knowledge of its own birth or death. En otras palabras, no tiene conocimiento de su propio nacimiento o muerte. The mind believes that awareness comes and goes, La mente cree que la conciencia va y viene, that it was born and dies. que nació y muere, But in its own experience of itself, pero en su propia experiencia de sí misma, and it is the only one that knows itself, y es la única que se conoce a sí misma, it is eternal. es eterna. And by eternal, I don't mean everlasting in time, I mean ever present now. Y por eterna no quiero decir que existe siempre en el tiempo, sino que está siempre presente ahora. I know that what is being suggested is a profound confrontation with our fundamental beliefs. Sé que lo que se está sugiriendo aquí es una confrontación profunda con nuestra creencia, It goes to the very root of our belief about ourself and the world. que va a la raíz de nuestra creencia sobre nosotros mismos y el mundo. Does it need a lot of practice to stay longer in this space, or is that a development? ¿Se necesita mucha práctica para estar más tiempo en este espacio o es una evolución? Yes, it's a habit that we develop.
Sí, es una costumbre, un hábito que desarrollamos. So normally our attention is almost exclusively engaged with thoughts, feelings, sensations and perceptions. Normalmente nuestra atención está exclusivamente dedicada a los pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones. In fact, for most people, that's all life consists of. De hecho, para la mayor parte de la gente, la vida consiste solamente en eso. So the first thing we do here is notice there is something that is aware of thoughts, feelings, sensations and perceptions. Así que lo primero que hacemos aquí es darnos cuenta de que hay algo que es consciente de los pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones. That is a major change in one's life, just to recognize that. Eso es un cambio muy grande en la vida, en nuestra vida. Simplemente ver eso. And to begin with, Y para empezar, the presence of awareness seems to be known in very short periods of time, in between all the thoughts, feelings, sensations and perceptions. y la presencia de la conciencia parece ser conocida en pequeños espacios entre pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones. And as a result, it seems to appear and disappear, to come and go. Y como consecuencia parece que aparece y desaparece, que viene y va. And then to begin with, just in between the thoughts, feelings, sensations and perceptions, just occasionally we become aware that there is something that is aware of all of these. And a little space opens up in us. Y al principio simplemente hay pequeños espacios entre los pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones en el que somos conscientes de que hay algo que es consciente de esos As you pensamientos. say, it is so peaceful and beautiful there. Y como tú dices, es tan pacífico y tan bello ahí. Why? ¿Por qué? Because there are no clouds in it. Porque no hay nubes ahí. It's just empty blue sky. Es el cielo claro y limpio. There are no thoughts, feelings, sensations or perceptions in it. No hay pensamientos, sentimientos, sensaciones o percepciones en él. Just our own empty, self-aware being. El ser vacío y autoconsciente. So the experience of our own self-aware being is the experience of peace or happiness. La experiencia de nuestro propio ser autoconsciente es la experiencia de paz y felicidad. The simple knowing of our own being is happiness itself. El simple conocer de nuestro propio ser es la felicidad misma. But then the clouds come over again. Pero luego vuelven las nubes. In other words, the thoughts and feelings, etc. En otras return. palabras, los pensamientos, sentimientos, Or etc. our attention starts going to thoughts, sensations and perceptions. Nuestra atención comienza a ir a los pensamientos, sentimientos y And the percepciones. presence of awareness seems to disappear. Y parece que la presencia consciente desaparece. And with it, its innate peace. Y con ella su paz innata. Now, we all know that if we go up to the little patch of blue sky, Si vamos a ese espacio de cielo azul, the little patch of blue sky is not in the clouds. ese pequeño trozo de cielo azul no está en las nubes. In fact, the clouds are in the sky. En realidad, las nubes están en el cielo. So likewise, the experience of being aware or awareness itself Del mismo modo, la experiencia de ser consciente o la consciencia misma is not a very brief experience in between all our thoughts, feelings, sensations and perceptions. no es una experiencia muy breve entre nuestros pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones. If we go up to, as it were, the experience of being aware or awareness itself, Si vamos, como si dijéramos, a la experiencia de ser conscientes o de la conciencia misma, we find that it is in fact a vast or borderless, open, empty sky. nos damos cuenta que es un espacio enorme, abierto y vacío, In which
the clouds of our thoughts, feelings, sensations and perceptions appear. En el que las nubes de nuestros pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones aparecen. So you have to make the transition Así que tienes que hacer la transición from feeling that awareness is a brief experience that you taste in between thoughts and perceptions, desde que la conciencia es una experiencia breve entre los pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones, to realizing that awareness is the field in which all your experience appears. a darte cuenta que la conciencia es el espacio en el que aparecen. And when you realize that, experience will no longer have the capacity to eclipse awareness. Y cuando te das cuenta de eso, la experiencia no tendrá la capacidad de eclipsar la conciencia. Nor will there any longer be any conflict between awareness and experience. Y ya no habrá más conflicto entre la conciencia y la experiencia. In other words, it's not either the peace of our true nature or thoughts, feelings, sensations and perceptions. En otras palabras, no es o la paz de nuestra verdadera naturaleza o los pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones. Thoughts, feelings, sensations and perceptions can take place, but they take place in this space, this open, empty space of yourself. Los pensamientos, sentimientos, sensaciones y percepciones pueden tener lugar, pero tienen lugar en este espacio vacío y abierto de la conciencia. Últimamente me asalta la pregunta de si me tengo que ir mañana, abandonar el cuerpo. Lately I am faced with the question whether if I have to leave tomorrow, leave the body, ¿A dónde voy? where would I go? But when you die, you're not going to leave the body is going to leave you. Pero cuando mueras, tú no vas a dejar tu cuerpo te va a dejar a ti. You are not going to go anywhere Tú when no you vas a die. ir a ningún sitio. In fact, you, awareness, are not going to die. De hecho, tu conciencia no vas a morir. What we call dying in our culture is simply the loss of the body. Lo que llamamos morir en nuestra cultura es simplemente la pérdida del cuerpo. The dissolution of the sense of being a doer La disolución del sentido de ser el que hace, un hacedor, is a partial outcome of this understanding. es un resultado parcial de esta comprensión. You might no longer have the sense of being a doer, Quizá no tengas ya la sensación de ser un hacedor, but the subtle sense of being a knower, or Pero- a feeler, or a lover may remain. pero el sentido sutil de ser el conocedor o el que ama o el que ve So the puede sense, que quede todavía. so the feeling I am not the doer Entonces la sensación de no soy el que hace is not an expression, a complete expression of the understanding that we are discussing here. no es una expresión completa de la comprensión de la que estamos It hablando is a aquí. partial expression of that understanding. Es una expresión parcial de esa comprensión. The understanding that we are exploring here Pero la comprensión que estamos explorando aquí is that there is simply no separate subject of experience. es que no hay un sujeto separado de la experiencia. To be a doer, a knower, a perceiver, a lover, a feeler, a teacher, a writer, etc. Ser el que hace, el que siente, el que ve, el que ama, el que enseña. And when the
separate subject of experience dissolves, Y cuando se disuelve el sujeto separado de la experiencia, in fact, it doesn't really dissolve because it was never there to begin with. realmente no se disuelve porque nunca estuvo allí en realidad. So the separate objects of experience Los objetos separados de la experiencia also dissolve, también se disuelven, because you cannot have an object without a subject. porque no puedes tener objetos sin You sujeto. cannot have one side of a coin. No puedes tener solo un lado de la moneda. The subject and object of experience arise and dissolve together. El sujeto y el objeto de la experiencia emergen y se disuelven al mismo tiempo. So the common name for the collapse of the apparent distinction between the subject and the object is love or beauty. El nombre común para la aparente distinción entre el sujeto y el objeto es amor o belleza. In the experience of love, there is no subject and no object. En la experiencia del amor no hay sujeto ni objeto. There is no lover and no beloved. No hay amante, no hay el que ama ni el que es amado. That's why Rumi said, true lovers never meet. Por eso Rumi dijo que los verdaderos amantes nunca se encuentran. They are in each other all along. Están el uno en el otro todo el tiempo. In other words, love is not a relationship. En otras palabras, el amor no es una relación. It is the collapse of relationship. Es el colapsar de la relación. And I would suggest, going back to your question, about loving life. Y te sugeriría, yendo a la pregunta anterior, And that the reason we fear death is because we love life. sobre el amar la vida y que la razón por la que tenemos miedo a la vida, a la muerte, es porque amamos la vida. I would suggest that it's not really life that we love. Sugeriría que no es realmente la vida lo que amamos. What we love is always pure consciousness. Lo que amamos es siempre la conciencia pura. What we always long for in life is the collapse of relationship, Lo que siempre anhelamos en la vida es el colapsar de la relación, the absence of separation. la ausencia de separación. That's what we love. Eso es lo que amamos. It's not life that we love. No es la vida lo que amamos. Some people hate their lives. Algunas personas odian su propia vida. Why do they hate their lives? ¿Por qué odian su vida? Because they feel separate and alone. Porque se sienten separados y solos. What are they longing for? ¿Qué es lo que anhelan? More life? ¿Más vida? More separation? ¿Más More separación? loneliness? No. ¿Más, no, soledad? No. They're longing for the collapse of separation. No, anhelan el colapsar de la separación. They're longing for what is traditionally called the self. Anhelan lo que tradicionalmente se llama el ser. They are longing for the sense of themselves as a separate self to dissolve, to die. Anhelan que el sentido de sí mismos como ser separado se disuelva y muera. Why? To say, I had the experience of not being aware, Decir, tuve la experiencia de no ser consciente, is the same as saying, I was aware of not being aware. es lo mismo que decir, era consciente de no ser consciente. If you were aware of not being aware, you must have been aware. Yes. Si eras consciente de no ser consciente, debías entonces ser consciente. Nobody has ever had or could ever have the experience of not being aware. Nadie ha tenido nunca la experiencia de no ser consciente o no puede nunca tener la experiencia de no ser The consciente. belief that we are not aware in deep sleep or in anesthesia or anything like this is just simply a projection that comes as a result of our materialist conditioning.
La creencia de no ser consciente durante el sueño profundo o la anestesia es simplemente una proyección de nuestro condicionamiento materialista. We mistake we mix up, we mistake the awareness of absence for the absence of awareness. Confundimos la consciencia de ausencia por la ausencia de consciencia. Deep sleep is not the absence of awareness. It is the awareness of absence. El sueño profundo no es la ausencia de consciencia, es la consciencia de ausencia. That awareness never disappears. It never appeared in the first place, and it never disappears. And it is simply what we call I. Esa consciencia nunca desaparece. And all Es lo que experience, llamamos simplemente yo. all experience is a play upon that. Toda experiencia es un juego sobre ello. Just like all movies are a play upon the screen. Igual que todas las películas son un juego en la pantalla. We cannot say while we're watching the movie that the screen is a mystery. No podemos decir mientras vemos la película que la pantalla es un misterio. The screen is staring us in the face. La pantalla nos está mirando en la cara, está delante de nuestras narices. The experience of being aware is not a mystery. La It's the most obvious, familiar, intimate experience there is. La experiencia de ser consciente no es un misterio, es lo más obvio y familiar, la experiencia We más. simply overlook it in favor of objective experience. Y sin embargo la dejamos pasar en favor de la experiencia objetiva. Because it has no color, no shape, no form, no size, no age, the finite mind says it is non-existent. Porque no tiene color, forma, tamaño, edad, la mente finita dice que no existe. It's like the character in the movie saying the screen doesn't exist just because she cannot see it. Es como un personaje en la película que dice que la pantalla no existe simplemente porque no puede verla. The screen never appears as an object in the movie. La pantalla nunca aparece como un objeto en la película. You are trying to know the presence of awareness as an object in your mind. Estás intentando conocer la presencia de la consciencia como un objeto en tu mente. You're like the current in the ocean in search of water, just to thoroughly mix my metaphors. Eres como la corriente en el océano buscando el agua para asegurarme que mezclo las metáforas. Your whole experience is made out of the stuff that you are looking for. Toda tu experiencia está hecha de eso que estás buscando. You are what you are looking for. Tú eres lo que tú estás buscando. You cannot find yourself because you are already yourself. No te puedes encontrar a ti mismo porque tú ya eres tú mismo. You can only be knowingly yourself. Solamente puedes ser tú conscientemente. So there is this residue in you of looking for some kind of subtle experience. Hay un residuo en ti de buscar algún tipo de experiencia sutil. And that's why you keep calling it a mystery, some extraordinary, mysterious experience that you will finally have one day. Y por eso lo sigues llamando un misterio, una experiencia extraordinaria y misteriosa que tendrás algún día. Yourself is not an experience that's going to happen or that you're going to find. Tu ser no es una experiencia que va a ocurrir o que vas a encontrar. It's the ever-present background of all experience. Es el trasfondo siempre presente de It's the toda background experiencia. of experience, and also later we discover it is the substance of experience. Y más adelante descubrimos que también es la sustancia de la experiencia.